Na. Hello Green. Na, ezt elcsesztem. Nincs repülőköcsögünk, úgyhogy próbáltam szerezni. De úgy látszik, hogy került. Szóval jelenleg éppen side missioneket csinálunk. Egyébként ez a side mission már végeztem. A nyugi nincsen konnekcióban semmivel, csak vissza kell menni claimmelni. Ilyen vizet kellett meggyújtani a sivatagban. Viszont ezeknek nincsen hatásfiziknek a side missioneknek, nem épülnek egymásra. Mondjuk ez most pont. Tehát... És mit csinál a hitmarker amúgy? És körbevitt egyszer. Ott a város. És megnézzük a csikrőt, miután a vizet. Aztán ennyi. És ugorjak bele. Vagy mit csináljak vele? No one's allowed to enter the wound in the sand. Commander's orders. Bruh. És mit csináljak? Nem tudok beleugrani. I see soldiers guarding the wound in the sand. But no Yara. What's going on? I need to see the wound. I'm afraid your presence is required in the commander's quarters. Is everything okay? The dissident Draka has been apprehended for interfering with the wound. How did he interfere? He entered the wound by force, saw that it was empty, except for a slow trickle that began when you fixed the device in the desert. He did not take it well. Of course he didn't. I'll go meet with them. Jó. You have some nerve. You're one to talk. That doesn't sound good. Most nem érteted, mert ez pure story. Amit nem értesz, annyi a lényeg, hogy ez a Draka. How could you let this happen? How did I let Itt this happen? elfogyott a vízedbe a faluba. You're the one who sabotaged the wound in the first place. You're lucky we were able to fix it, or your head would already be on a spear. You call that fixed? És ez a Draka, ez pedig overtake-elni akarja a I already told hatalmat. you, Ukta came to me. He said he found something in the desert that might get us water. I had no idea it had anything to do with the wound. And you expect me to believe that? Aloy, I came for the water that was owed to us, and when I found out that there is no water, they arrested me. As I already told you, the water is returning, but slowly. It'll be weeks before the wound is full again. Until then, I will send Arrowhand what I can. You hid what happened to the wound. How can we believe you now? Draka. No, you know what? Enough of this! No more words! Consider that a challenge. Gather your squads then, and meet us at the Gate of the Vanquished. I have a challenge to prepare for. Oké. Leave me. Szóval ez a csávó. This will be the end of the clan.
Uberték ennek olyan hatalmat itt a csajtól. És ez I pedig have to az stop it. advisor. We have to stop it. Hold on a second. Help me understand. Klán vége. Igen, What az do you mit jelent? mean, the end of the clan? Both sides will take their most loyal squads to the Gate of the Vanquished. And they'll butcher each other as part of a ritual challenge. But it won't stop there. Whoever wins will try to wipe out the loser's loyalists all over the desert. The fighting could last for months. Those two scabheads are going to doom us all. Can't you stop them? I'm a chaplain. I provide counsel. I cannot force them to heed it. Even Chief Akaro can't intervene. It is a matter for the clan alone. Legyőzöttek kapuja, az nem érdekel, hogy hol van. What makes you think I can help you stop them? I'm not even from this tribe. They both owe you a debt. You aided them when no one else could. And you've seen into their hearts, just like I have. Misguided in different ways, but no less worthy of the people they protect. Your words might be enough to spear some sense into them. Yeah, well, they're not exactly good listeners. And you are no ordinary speaker. You fly on the wings of the Ten. I will go to the Gate of the Vanquished, southwest of here, to stall them. But without you, I'm afraid we'll run out of body bags fast. If what Jataka says is true, Yara and Draka will end up killing a lot more than Jó, az just akkor mégis pure story. Ezt rosszul mondtam. Ez a side mission is. Érdekes, hogy egyébként erre észre. Ennyi sztori van. Itt már egy csomó side mission megcsináltam. Itt ebbe a townba. Nézd ki, nagyon sok sztori van még. És mindig van egy side mission, be se tettem. Tudom, legyőzöttek kapuja. Kéne szerezni idét. Tudom, még lázadó helyőrség is. Kéne szerezni ilyen repülőköcsögöt. Kérdés az, hol a repülőköcsög? Repülőköcsög az itt van fönn. Én is nem tudom gyors utazni se. Ez ennyi a probléma. Szóval egy harci verem is. Harci veremeket szintén komplitálgatni kéne. Úgyhogy szerintem menjünk is. Illetve el kéne mennem fászra mögetni, hogy bevásárolják egy-két. Is this a training pit? Ezt lesz ki most? Sounds like you've been to one of the other clan's capitals. I'm Lirake. I run this training pit for the Desert Clan. And you're the one who wiped out Regala's machines. Flew on the wings of the Ten and defeated her in single combat. Pretty damn impressive for an Outlander. Anyway, if you've been to another clan's training pit, then you must know the drill. Same rules apply here. You can train or take on a challenge. Only your spear and a practice bow are allowed in the pit. Complete all of my challenges, and you can spar with me. And when I beat you, I'll earn a mark? If. And yes. A token of victory to present to the Enduring. Who is this Enduring exactly? Igen, hogy az All I've heard Enduring is that akit. they're the best trainer amongst the Tenakth. Earn 3 marks, then you'll see. Én ezt komplítani az összes harci veremet. Illetve nem tudok az oktatásokat sem megcsinálni, mert ezek új ability-ket adnak, amiket valamiért nem tudunk unlockolni for some reason. Viszont kihívásban csak 3 valami annyira nem nagy cucc. Nora harcos, erre 2. Testítesi kihívást, erre 2. Nem szosszal majd enged fel. Let's go. Igen, most véletlenül dodge-oltam egyet közben. És ezen be fog szarni. Most miért nyomod még egyet? Na jó, akkor még egyszer. Most ez... Bruh. Igen, 3-szor kell megcsinálni ezt a kombót.
Mi történik? Meg az energiapontot, hogy ja, itt van. Gyere, kettő, azt mondta, hogy nyomt hosszam, hogy engedd fel. Ja, így kell. Jó, értem. Just as you can combine single attacks, you can also chain combinations. Try it with this one. Oké. Szép volt. Légivágására gyár 2. Hibás bevitel, de jó. Ja, lőd meg az energiapontot, jó. Ez a nagyobbis az azt hiszem, ez a hosszú R2-s. Here's something different. I want you to practice using aerial slash to chain into an aerial shot. Jó, ezek a voice line-ok szerintem szintén vágosak, hogy utólag látszódnak be. Nem tudom, mi van most a játékkal. Nem kéne utólag bejátszódni a voice line-nak. Most győzőek fel? Jó, akkor használjuk ezt a 2 kombot, amit mutatott. R1, R2. All right, I yield. Oké, ennyi volt. Ennyi volt a csávó. Pretty sure I'll have a bruise to remember it by. Here, a mark as promised. Jó, ez meglepően egyszerűen. One down, I guess. Go to the training pits in the Bulwark and Thornmarsh. Earn their marks, then you can challenge the Enduring. Szerintem egyet már kiérdemeltem. But I think you might have a shot. And if you want to train more or take on another challenge, let me know. The pit will always welcome you. I'll be going. Let me know. Wait. Viszont... So the... Jó, nem alakulottak. That's enough practice for now. Strike. Kéne lopni ilyen köcsögöt. Viszont az kéne fast travelni szerintem. Itt van még egy side mission. Jó, először vegyünk. Itt rengeteg side mission van. Először elmegyünk. Veszünk fast travel kitet. Aztán szerzünk repülőköcsögöt. És aztán visszajövünk. Gyors mentés. Gyors utazás. Szóval repülőköcsögöt lehet venni. Vagy nem, először fast travel kitet. Azt lehet venni itt. Biztos lehet máshol is, csak ezt egy helyet tudom. Micsoda. Itt kell lennie. Itt szokott lenni. Ez a pasi nincs itt. Bra. Igen, azon a gerinc fémmaró. Jó, itt van, jó. Leszünk 15-öt. Good call. Aloy, I've got some prime salvage for you right here. Igen, van belőle 15. Annál jobb. És repülőköcsög pedig itt van. Ezt gyors megszerezzük. I see you, champion. Sit, please. Jó, ez ad nekünk egy kis infót. Ez mindig jó. You shouldn't miss this chance to trade. Onnan lehetne sétálni is. A few days ago, I came across a massive bloom of flowers east of the grove. Old Dorica was out there too. I offered to escort her back to Scalding Spear, but she refused. She's an accomplished soldier, to be sure. But her spear isn't as sharp as it used to be.
Itt egyébként lehet collectálni missioneket nála. If I'm out there, I'll keep an eye out for. Ja, az megbízás. Jó, lehet, hogy nem kellett volna átterülni a másik helyre, nem nála is van szerintem fast travel kit. Mindegy azon. Úgyhogy... szerzünk repülőköcsöget, és aztán mehetünk a missionre. Repülőköcsög itt van fönn. A legegyszerűbb szerezni a repülőköcsöget. Már... egyből lehet neki menni. Startba. Ott is van. Ott is van ám a content. Oh, the snow's dampening sounds. Jó. Most már ilyen is van. És én most ide kell spawnolnia. Igen. Oda is spawnolt, úgyhogy mehetünk vissza. Viszont ha azt tudok, hogy egyben viszonylag fast travel-el. Nem waste-eljük a fast travel-t. Slide cancel-öd. Oh, give me egy újabb side mission. A caravan of Asura make camp in the still sands south of here. We've tolerated them so far. But their leader's a greedy profiteer. He steps out of line, I'll gladly send the whole camp packing. That's fair enough. Új mellékküldetés. Na, még mindig vannak mellékküldetések, amiket így kapunk. Jó. És viszont... miért is kéne menni? Ez milyen mission? Ja, mindegy, csináljuk. Egyébként mindjárt mondom, hogy milyen szinten vagyok most. Szóval 43-as szinten vagyok, és ugye 50 a max. Addig ki is akarom tolni, van 11 skill pointom. Kitolhatjuk akár az ígyászos fegyvertechnika. Gyorsan megint a bátorságot. Útfelövés. Koncentráció, passzív erősítés. Ezzel a maxos lesz a koncentráció is. There she is, the reigning champion. You back for some training? De most miért kellett veled beszélni? Nincsen új kihívás. Bra. See you later, Oderg. Farewell then. Akkor most mi a szari kellett beszélj a veremmesterrel? Jó, hát beszélek vele. Jó, szerintem ez egy bug megint. De jó. See you later, Oderg. Farewell then. Ennek nem kéne itt lennie. Viszont itt van egy ilyen játék, amit meg kell tanulni. Géproham. Ezt meg is tanuljuk. Szóval ez is van egy achievement társulva. Szóval, mint valójában az orlog volt. Ilyen kocka játék, emlékszem, hogy órákat basztam el azzal, hogy azt nyomtam. Nagyon jó játék volt. Nem, amúgy csak az achievement kellett. Come to revel in some strike, sister? Let me set the board. I was just passing by. First timer, huh? Don't worry about it. I'll go easy on you. You got any pieces? No. Well, aren't you in luck then? I got an extra set, a Tanakh original straight out of the Forbidden West. Sit. I'll run you through it in a hot spark. I'll give you something special if you win it on my boards, too.
Oké, kezdőlecke. Alright, biztos. let's start off simple. The Tanakh like to say that Machine Strike is a game of pure strategy. We each get a set of pieces. Each piece represents a kind of machine, and each machine is worth a different number of victory points. And to win the game, you'll need to gain 7 victory points by destroying the opponent's machines. It can be tricky remembering the details of every machine, so we use these notes to keep track of them. You see that number on the top right corner? Ez a győzelempont, igen, meg ezt is fordítottak magyarra. There's how many victory points you'll get for destroying that machine. Notes also tell you how far a piece can move, How far it can range. how powerful their attacks are, Igen. the distance they can strike from, Yes. And their health. and of course, their health. Of course. Yeah. Okay. Okay, that's enough for now. Let's just play. I'll explain the rest as we go. I own the board, so I get to choose who goes first. Since this is your first time, I'll let you go. Usually you get to choose which pieces to set on the board, but this will do for now. Pick up that machine piece to your right, and move it forward. Okay. Remember, each machine can take a look at your notes if you need a reminder. Easy enough, huh? Now, you get to move 2 machines each round. Okay. Perfect. There's not much else to do for now, so just end your turn. We're forging onwards. Let me move my pieces here. Mi az valami huszár? And we're back to you. This time, why That's don't you urban try chess. attacking one of my pieces? Try with that machine on your right first. Now move the piece close enough to attack one of my machines. When performing an attack, you'll be testing your machine's combat power against the opponent's. A machine's combat power is a combination of the terrain your machine is standing on and its own attack power. This Micsoda? board only has grassland terrain, which has no effect on a machine's combat power. Okay. And your current machine has 2 points of attack power. So in total, your machine's combat power equals 2 points. Since my machine isn't the one attacking, it has 0 points of attack power. And just like your machine, it's not affected by grassland terrain. So right now, the difference in combat power between the 2 machines is 2 points. This means your machine can do 2 points of damage to my machine. Did you get all that? Yes, I did. Knew you were a smart one. Finish up by attacking my machine. Okay. Not pulling any punches, huh? Now grab... See how your machine can't move close enough to attack mine? You can make your machine sprint. That lets it move 1 space further. Try it out. Sprint. Downside to sprinting is that your machine can no longer attack. Now, some players like to take a risk and overcharge their machine in cases like this. Overcharging lets you attack after a sprint, but it will damage your machine's health by 2 points. So use at your own discretion. Let's try doing that now so you can see what I mean. Okay. Bevezettem. That's about it for your turn then. Now, Igen, most jön neki I'll van. let you in on a neat trick. That machine of yours, the one closest to me, grab a hold of it. Same as in the wilds, machines have both armored points and weak points. You can see them marked on the pieces. Igen. Blue shows where their armor is thickest. Hit them there, and you'll do some damage, but not a lot. Now, red shows the machine's weak points. Hit those, and you'll deal a mighty blow. Here, let me show you. Rotate that piece so your machine faces mine. Ide gondolod? Nem tudom rotétálni.
Ja, R2, Now R2. let that machine have it. Off the board she goes, and there's your first victory points. You don't have Hát ezt 7 kell of them lenni. yet, so let's keep going. Your machine. Go ahead and move downwards towards my remaining piece. You've already attacked a machine and moved your piece. But if you overcharge your machine, you can attack akkor nem a nézz is félre, second te. time. And by the look of your machine's health, you'd be sacrificing your piece to defeat mine. But sometimes that can be a good thing. Overcharge your machine to attack mine a second time, and I'll show you what I mean. Ain't that a thrill? Now, because your machine was knocked out at the same time as mine, we both get the victory points our machines are worth. Good news is, since you're the one attacking, you're gonna receive your victory points before I do. Which means you can reach the coveted 7 victory points first. Okay. That's why sometimes losing a piece can be the best way to end a game in your favor. Now, you'll notice you didn't get quite up to 7 victory points this time, but you did destroy all my pieces. That means you're the winner! That's wasn't cool. so hard, was it? Just remember to always check for the best terrain to attack from. You'd be surprised the advantage you can gain over an opponent like that. I know it saved my behind in a game or two. I'll try and remember that. Oh, before I forget. These are all my spare pieces. I want the Savior of Meridian to have them. It's a small set to be sure, but it should be enough to get you in on any strike games you find out there. You might even fancy looking out for them strike carvers. They've got all kinds of unique pieces that can turn a game in your favor. Though they'll need the right materials to craft you one. Or you might find them in the wilds if you're lucky. I know I've lost my fair share of pieces after a night of machine hunting or brew hopping. No need to thank me. Always a pleasure to help out new strike players. Okay. Now, if you feel like playing a real game, I've got plenty of other boards. I could even teach you a few more tricks if you're up for it. Thanks. I'll think about it. Okay, let's do that. I like this game. Terepés hátradők géptípusú képzettségeket kell. Úristen, most őszintén ehhez nem nagyon van kedvem. Elvileg ez jár egy trofi is. Nem kaptam. Az a mission pedig még mindig bugos. Majd megkaptam a harcvéremizét megint. Pedig az már... Ezt a mission már egyszer megcsináltam. Szóval gyorsítozás. Ide. Itt nyilvánvalóan van egy fast roadunk. Ez. Többit is állokolni kéne. És innen oda repülünk. Milyen menők vagyunk, hogy repülni is tudunk. Leugrok. That's a lot of angry Tenakth. Draka and Yara are already here. Stop this. You're here. The flame that flies on the wings of the Ten. Aloy, did you come to witness the challenge? Does there have to be a challenge? Oh yeah, there does. If you persist, all of these squads will join the fights. How many will die here? And how many will die in our villages once the retaliation begins? There has to be another way. Listen to what she has to say. You both owe her that much. Messenger-kel válaszol, de hát... Oké, nem akarok oldalt válaszolni, mert akkor
You lost a lot of good people hunting machine hearts to trade for water. You want to lose more now? But that cost is exactly why I'm doing this. Why I had to send people to find other sources in the first place. I swear to you, I had nothing to do with what happened to the wound. Ukta came to me, said he found underground leaks that might lead to another well, that's all. I didn't tell him to screw it all up and drain the wound. So stand down so we can all talk about this. No! No more talking, no more lies. Yara can't be trusted. That's been proven. Okay, he clearly doesn't want this. And she Yara, won't. do you really need to do this? He sabotaged the wound. You can't tell me you believe he knew nothing about it. And it was all part of his plan, to force a confrontation. Don't you see? This is what he's wanted all along. It doesn't matter how many die as long as he gets what he wants. Command of the clan. Yeah, that's true right now. I'm putting an end to this. Now! Válaszolda. Okay, let's try Is this. this how you two plan to save your clan? By causing a massacre over who gives the orders? Drop this foolishness and work together. She's right. Put away your spears. Return to your homes. Which means she stays in charge? Forget it! You see? Replacing me is all he cares about. It's a vendetta. And it has to end here. Vendetta. For Az once we agree. Pick a side, Aloy. Because we're settling this now. There must be a way to minimize the bloodshed. The Tenakth never make things easy, do they? I'm afraid not. Okay, here we go. It's your choice, Green, this time. I don't really care. Like, I would choose Yara. She might be right, but Draka is also right. Because without him, we didn't see the first mission. But Yara is still better. Becoming commander isn't going to change what happened to the wound, Draka. If you really wanted to help your people, you wouldn't be throwing away more lives just to change who gives the orders. You really are something, Flame of the Desert. But I didn't come all this way to let things stay the way they are. Then fight us. Just us. If you want to save lives, keep your squads out of it. I've seen how you fight. These soldiers are with me. Then we stand with Aloy and Yara. Even numbers. Fine, old man. It's your funeral. New It's your rules. funeral, so We're yeah. keeping it to just us. Winner takes command. Nem látszanak az emberek mögötte. Nem animálták le őket. You, Aloy. You should have backed down when you had the chance, Draka. Úgy látszik, itt nem volt más lehetőség. Itt ez mi a szar? Ez a legannyi, ami most nálunk van? Ez a legannyi. Ezen vannak ilyen ütőtük is. Tüzelítse az embereket, meg áttörje a... Vagy meg annyi embert szíve, nem csak lehet. Inkább mindenkinek meghalnia. Keresés, hol vannak az enemik. Az meg is halt. Itt amúgy lesz normál nehézség. Csak szimplán nagyon overpowered vagyok ez.
Ez zsarka. És meg is halt. Ennyi volt. Még 3 ülésben meghalt. It's over, Draka. Not just yet. You did your best to follow the path. You die with honor. Okay, he deserved it. To be honest. Did it have to end like that? It's the way of the desert. Well, what happens now? We live off the water the wound ekes out, rationing until it fills back up. And I'll make sure Arrowhand gets its fair share. Yeah, you'd better. The desert never forgets. And I won't either. How you've helped us. I mean. I give this to you now. For all you've done for this clan. Thank you. Nem látjuk, hogy mit ad, de biztos. Megválasztottad a sivatagi parancsnokát. Egy trofi. És drómodult akar csatlakoztatni velem. Beszélj Darikával. Ez mi a rák? És valami side mission. I was annoyingly impatient at your age too. Ja igen, ez a Hunter. Darika. Everything okay? What are you doing out here? Ask my grandmother. I risked leaving guard duty to look for her. She stopped to see the bloom, and now she won't leave. Since when does she care about flowers? They're not just flowers, child. They're scarlet stems with a scent that soothes the nerves. Or so I was told many years ago by an Utaru seed tracker. An Utaru? Now you're telling stories. If one trespassed here back then, you'd have killed him on sight. I couldn't. Found him picking flowers, right near here, in Tanakh territory. I was all set to strike him down, but he was singing. Singing? Can't remember the tune now. Just the lilt of his voice. And his name. Nilo. He decided to stay for a day or two. I took guard duty here so I could keep coming back to him. He kept delaying his return to Plainsong. For the flowers, he said. Please don't tell me I'm descended from an Utaru gardener. Almost. Almost. But the thrill of battle called to me, and he had to return to his people. I've always wondered about the life I missed with him. Whether he misses it too. Would he welcome me in Plainsong? Or at least accept a scarlet stem? It's a long way to Plainsong, but I get back there now and then. I could pick some scarlet stems and bring them to Nilo, if I can find him. Please. He was an herbalist there. I know the time has long since passed, but I'd like to know. Well, I'd like him to know. You know what I mean. I think I do. Encouraging an old woman? Why would you do that? Why wouldn't I? Oké, we got this. Egyik oldalon kitisztottam a kontrollámnak a vonalát. Van szek. Jó, azt megcsinálom, egyszer nagyon unatkozok. Most a másik vonal is mindjárt kész lesz. Van itt egy ilyen illesztés vele. És belement egy csomó por. Think she'll find that Nilo guy? I thought you didn't care. I don't. Not really. Jó, önnél mégis lesz. Nagyjából. Ó, bazdmeg, most egész ruhám refletkes, mert ásett. Na, melyik teszek?
Don't you want to take a moment and admire the view? Okay. And I'm done. Jó. Now it is done. Gyűjts bíborszárat. Mondom, trekkeld be ezt a mission, légy szín. Egy. Kettő. Jó, itt már nincs. Nagyon nézem chatet. Let's see the chat. Oh, I can't see it, I can only see it on mobile. Some people weren't wearing white. I was wearing that exactly. Exactly, bro. I'm wearing that. It doesn't matter because it's just some... Menjek puszta dalba. Plain song. És ez is milyen szó hangzik magyarul, puszta dal. Ja, úgy csak kicsit poros lett. Ezt ennyi az egész. Mi várja? Ja, I'm right. Tényleg ennyi az egész. Nothing else. Máshol nincs ilyen izé. Lyuka a kontrollámnak. Na jó. Ez kéne egy tű, azzal lehetne legjobban. Na mindegy, amúgy szerintem senkit nem érdekel, hogy kontrollálja lyukába mennyi... mennyi por van, de... Zoe, are you there? I'm in Plainsong and it's amazing. It's just like you said, the fields are back in bloom. And we have you to thank for it. If you hadn't come along, the Utaru would still be starving, under siege by machines. I'm just glad it worked out. Yes. First Plainsong. Next, the world. Last Plainsong. Puszta dal. Láncmarás. Chain script. Outlander, what can I do for you? Ez a csáva, akivel találkozok. You're the herbalist here, right? Are you Nilo? No, Nilo was before my time. I think he went up north a while back to Riverhim. Why? Do you need a special solve? No, but someone else does, in a way. Thanks. I'll try Riverhim. There's a grove there, a memorial, a beautiful greenery. If he's there, I bet he'll be tending it. Thanks again. Glad I could help. Csaba nem is kér pénzt. Teljesen jó, köszönjük szépen. I hope you find what you're looking for. Riverhim. Hol van? A fast travel szerintetek itt. A fast travel. Quick save. És itt is van egy fast travel. Itt volt egy ilyen fighting. El kellett a röböleket állítani. Okay, Riverhim. I should look for Nilo, give him the scarlet stems. The herbalist in Plainsong said he might be near the Memorial Grove. The Memorial. Ilyen szépen néz ki. Did she say Nilo? Hi there. Nora, here. You're a long way from home. I suppose I am. I'm looking for an herbalist named Nilo.
I think I heard you say his name. You've come to the right place. His seeds were buried here, where he tended the blooms of others, including my mother's. I'm his daughter, Gia. How long has he been gone? Some 5 years now. He put a lot of love into this grove. Almost as much as he gave me. That's why I could never abandon Riverhim. I'd like to leave some flowers, if I may. From an old friend of his. Scarlet stems. They're rare in these parts, but they were his favorite. I never knew why. He planted them whenever he could, but never picked them. Preferred to just watch them bloom. Sounds about right. So he was a good man who led a full life? He was. And he did. I don't know who this old friend is, but if my father liked them, they must be a good soul. Okay, it's also done. You just have to come back. Így ennyi fast travel pontunk van, egyébként már meglepően a side missionek. Mondjuk ez most egy elég furcsa side mission volt. Na mindegy. Én nehogy azt mondod, itt is van vadássraja. De a vadászok adnak el dolgokat, oké. És megkezdem érteni. Viszont lehet, hogy akkor kéne tőlük venni olyan cuccokat, de tudunk is fejleszteni. Mondjuk lövedékfejlesztés, az készítés. Kéne ezt fejleszteni. Harcos hülyet tudjuk. Ez kéne. Kell hozzá rémszárny fémagyara és rémszárny főidege. Nézzük, hogy van-e nála. Szóval. Ez mennyi? Egy darab olyan cucc. És abban mennyi van nekünk? Ez már nem is ilyen pénzbe kerül. Ez azt jelenti, hogy egy van belőle, de hol van az ára? Nem értem. Ja, ott van költség, zöld csillám, töredék. Jó, akkor nem veszük meg. Jó, jó. Zöld csillám a legértékesebb. Én nem fogjuk megvenni. Look, the Outlander's back. I can still see well enough, girl. Is my long vigil over? You have word from my grandmother's gardener? Yes and no. I laid the scarlet stems at his grave. His favorite flower, according to his daughter. Always loved to watch them bloom. He's gone. Yes, he is. But he did think of me over the years. That'll have to be enough. Really? That's it? Are you sure you got the right herbalist? Huh. Seemed like you thought it was a fool's errand. Well, it's just that it meant something to you. It could have been a whole other life. Could have been. But this life hasn't turned out so bad. Even have a granddaughter who cares enough to come looking for me out in the wilds.
And I've still got scarlet stems to remind me of Nilo. Sounds like your grandmother's got it all figured out. Maybe she does. Just tell me the next time you want to come out here, okay? Instead of disappearing? Maybe I will. Here, Outlander. Take this. For helping an old woman to remember she was once young. Thank you. You are the best. For even paying me for this shit. Kemény 1 pontot fizet ez a küldetés. Nem baj, menjünk már 44-es szintre. Van 9 pontunk. A távolsági mestert újból felfejleszthetjük. 5 pontért. És még ezeket nagy kölcsökségek vannak. 4 pont, lövedék szakértő. Jó, ezzel kezdjük maxolni a lövedékkészítést. Mennyi maradt még egyébként visszaképzettség fel? Rengeteg. Túlélőt már kimaxoltam. Szivárgót is kifogjuk nem sokára. Többé majd gyorsabb lesz fejlődni, mert ugye így gyorsabban megy. Viszont tudok még egy küldést, milyen biztos jár trofi. Ez a bázisban van benn. Viszont ki kéne írtani a helyőrségeket. És akkor azt majd lehet, hogy kövi streambe fog is jönni. Mert nem sokára 6 óra. 6 óra 10-ig van amúgy időm. Nagyon azon úgy ebben a játékban a szállmissioneket is. Yeah, we should take out their leader. Itt is vagyunk. Engem keresnek ezek a köcsögök. Látszott a katona. Látszott a lovas. Prometheus fia ügynök. Hol van a leader? Lázadó mesterlövész. Komolyan nincs a leader. Az mi? Nehogy azt mondta, hogy megtámadták. Jó, ki lehet itt a leader? Ott van. Célpont megjelölése. De most át kell menni úgy. Jaj, nem. Úgy kéne átmennem a leaderig. Na most, te komolyan ide jöttél be az... Jó, ez volt a szopás. Menjünk a leaderig, pussunk. Elvileg megmárkoltam vele a leadert. Igen, ott a márk. Ezt be is tudtam startálni. Csak el kell jönni a területet. Jó, el tudtam startálni. Jó. És kerincva. Jó. Ki is kiértük az outpostot. Nem kell őket készíteni teljesen. De csak a leadert. És te ki kell utolni a leadert, aztán el is tűnnek. És itt van a nagy táborja a lázadóknak, amit be kéne vennem. Viszont az kurva nehéz lesz. De megcsináljuk.
És ezután már nem is nagyon maradt vissza a lázadó camp, amúgy. Bár mindig van. Itt rohadt sok volt ezen a részen. Ez a camp. Ez nagyon nehéz. Ott rendesen startálni kell, és ott aztán ki kell írtani mindenkit. És rengetegen vannak. És akkor aztán tudjuk használni ezeket a cédulákat. Nem cédulák, is el egy trofi. És itt a trofirámban vagyok megint. Pont mint Valhallában. Ez a annyira nem lesz unalmas ez a trofirám, mint Valhallában volt. Nincs egy olyan sok grindolós mission. Valahol az egy teljesen grindolós játék volt. Nekem nagyon bejött az egész atmoszférje. Viszont Good use of this. ez a lázadó camp. Itt a trekkelés. Keresd meg a táborvezetőt, de itt is a vezetőt kell megtalálni. Jól visszateleportált oda. Be fogunk startálni ide. És végigcsinálom startbe, mert olyan profi vagyok. Mégse, hogy egymás mellett vannak, akkor beszoptuk. Looks like they're getting ready to ship in these weapons and armor. Already rebels all over the west. Biztos a fegyverkészletet. Operations if I get rid of them. Stop that. Thank you. Mondom, lootolt ki, léci. Jó. Kimentem a range-ébe. Pusztítsd el a fegyver. Az ugye nem egy leader. Ez csak egy bajnok. Ezt is meg tudjuk ölni egyből, figyelme ilyen. Én vagyok. Most ha ezt meglövöm, elvileg ezek fölrobbannak. Nem is vett észre senki. Jó. És nem pusztítottam a fegyverkészletet? Elvileg, de... Vagy mindig felvetném a fegyvert. Inkább megyek most stealthbe, mert nagyon sokan vannak. De itt ott is van a fegyverkészlet. Nem tudom, mit csinált itt. Ez se vett észre senki. Senkit nem érdekel. Viszont erre néz. És ez probléma. We should start over there. You got us hunting nothing. What's that? Ide jön. És ezek jön ide. Jön oda. Let's not rush out next time. Fordítok vissza, Rici. Fordulj vissza, mondom. Jó, elvisszafordult.
Ő már nem fog visszafordulni. És merre néz? Who goes there? And you want to go chasing them? Ja, most az vett minket észre. Am I the only one who saw that? Maybe we're just being... I heard that. Most ketten fognak élni. We should give it up. Good job no one attacked for real, hey? Jól visszafordul. They fortified an entire section of the camp. És nem vett észre. What are they hiding in there? Amberiben még mindig stealth vagyunk. Sávtartás. Ez hangos volt. Azt kell megölni. Még nem tűnt fel senkinek. Közben a vezér. Hogy megyünk oda be? Most keresnek, úgyhogy most elbújjunk ide. Come on, there's movement. How about it then? Go look. Let's move out that way. Where? Looks clear to me. Ó, ott is bejöttem volna. Szopás. Jó, nem kellett volna lenni a főajtót. I'm in. Time to see what these rebels are up to. Na. Looking for me. A vezér amúgy. That should be all of them. I should take a look in there. Might be a command center. Command center. Looks like they have some kind of cage. I think there's movement. That's. From steel will I'll have my revenge. I'll tear you limb from limb. Nem is te fogja neki a tábor. Az kemény. Ezzel nem lehet pontosan célolni. Jó. Most addig már az ellenség túl közel van.
Itt föl fognak jönni. So start searching. Szóval mindenki elrótítál. És megnézzük, hogy most mi az. Jó, elmennek. Tökéletes. That's me. To all engineers and operatives, find the Nora that's been picking apart our facilities. And if anyone calls her savior or champion to my face again, I'm gonna punch him in the throat! Sarah! We need you! Hold on to your cogs, I'll be right there. I want her found, and I want her dead. And bring me her focus when you're done. Bet Silence would hate it if I got hold of all that data. Guess I've developed a reputation. Let's see what else these guys have been up to. Fegyverék is van. Rebels have been busy making weapons and armor. Map. It marks supply lines, the different outposts. So I was right. This place makes weapons and armor, and ships them out to their troops. Don't think they'll be sending out much equipment now. Rebels will have to resupply elsewhere. I could go, or I can deal with whoever's left. Either way, I think I'm done here. Kit is done. Yeah, I should have taken these campfires here. But there is no point. És elvileg márkolódtak mappen Rebel campek. De valójában nem. Lenne az utolsó Rebel camp. Erősen kétlem. De meglátjuk. I still have 10 minutes to play. So this is the last camp we do. Most teljesen díszgán érzés ezzel az úttal itt. És nagyon a grafika nem olyan hozzá. Come and get Rebel holdouts still looking for a fight. But if I can get to their leader, the rest will run. Na jó, ezeket megöljük. Ott mi történik? Ezek mivel harcolnak? Mesinekkel. Ez hozzám. Na, ezek megöljük repülőket.
őket, mert itt megölik a mesinek. Itt van az ő. De ott azért van. Tudom, hogy általában meg fogok esni. Mondom, másszál fel oda, légy szí. Kösz. És megint időz a rám. Nem tudom, mit keresi. Na, hogy meghalljunk. A Demon Bestia moving, bro. Na, jól vészünk. Nem már onnan lőni. Nem, mert meghalunk. De most nem akarom ezt meghalni. Erre nincs egyben most. De ezt még élet ennyit. Kurva, mit kapok? You won't get away with that! Hogy megy át a fám? You're not invulnerable! I should check if there's anything going on. Nem, a kulcs felhasználási módját kell kijutani mindenkit. Honnan az a köcsög? Honnan ő? A minigunnal. Az is, hogy ez menő. Ez nem tudja, ez nem disziplin. Ez egy misogynist. Nőkről völözni. Na jó, na gyertek, köcsög. Hol vagytok? Hol vagytok? Ott van. Gyertek. Ott vagy még? Igen. Halt. Hol van? Causing any more trouble? Jó, és itt kell felhasználni a kulcsot, kérdés ez hol? Ja. Lázadó helyőrség, de van. Szerintem nincs is több lázadó helyőrség amúgy. Jelenleg. Jó, és amúgy lassan mennem kell. 2 perc. Hold pont. Kodaszról akarsz, nem? Van egy. Szóval lázadó tábor tényleg nincs, szerintem 50 belőle. Száraz sóvárgás. Ez hol van? Ja, itt. Jó, és amúgy az egész mapet felfedeztük. Tényleg most már nincs rajtam. Olyan helyen nem voltunk, tehát szerintem az utolsó Rebel Camp. Nem. Nem az utolsó Rebel Camp. És itt még nem voltunk. Itt már szerintem nincsenek rebelök. Úgyhogy... Ja. Let's go. És... nem fogjuk folytatni, vagyis hát lehet, hogy én egyedül. Mondom még milyen trofik vannak. Erre tovább megyünk. Ez mondja, a trofiknak a 90%-a hidden trofi.
Viszont 40 már megvan a 60-ból. És 1-2 még side missionökhöz kapcsolódik. Azt tudom. Meg vannak itt ilyen random missionök, hogy minden géptípus szkennelése. Ezeken be lehet szopni. Nem tudod, hogy melyiket szkennelted be, és melyiket nem. Minden fegyverosztály megszerezve. Ez is csak 88%-on van. Nem is értem nagyon. Szóval, majd még hol fejlődni. Vannak ilyen trofik, amik meg simán meg kell lennie. Legalábbis az emberek 21%-ának megvan egy csomó trofi. 20%-nak megvan. Eleve 7%-on van a platina egy ilyen játékban, az nagyon durva. És 50-es szint is 22%-on van. Azt jelenti, hogy az játékosok 20%-a kivitte a játékot maxra. Szinte. És akkor, amivel folytatni fogjuk este, az a Beach of Spirits. És, ja. Én pedig a Horizonnal. Most megyek.